Batibat. Tinapalabas. Binilin ni Victoria ti kabagis na nga uleg a pinanaganan na iti Lucifera tapno suruten ken amwenda itoy no sa dino ti pagturunganda. Nakadanon da anib iti ili asan kintin nga kinsakop metlaeng iti purok da akabalityan. Nagdiretso da iti daanen abalay asigud kano apag nanaedan idi ti asino man akura paruko wenno padi a may destino iti dayta nga ili. Ngem iti diammo agapo awanen tinay destino pay apadi iso anabaybayanen agraman ti simbaan iti sankintin. Iti panagsubli ni anib iti bantay nakita na ti uleg ani Lucifera ngem di na ammo aday tanga uleg taimpas ngay idi ni bituan. Jar ti uleg atok kawan ni anib ngem kelat anagsanod akas laad da kabuteng na. Napanagnakan ni anib ti birtod wenno bileg ti naisang sangayan a bukal ngayon pabalon ken kuana ti bagbaga na a prinsesa Jesusa. Itagagayem adtuyen ti tuloy ti nobela tayo ana pauluan. Batibat. Aneb, apog! Amangan lumakagat na ka ulag! Agan na dak apong. Urayin dak dito'y tain nakitaan. Diyos, amanang nga asay. Ilisim ni anib itidakas. Bakit buwana? Ha? Victoria! Anya kabuteng mo? Bakit buwana? Bombom sa gamat. Imbag tanakita kamanan. Bumagbagang dati ti matana. Saan kan amakalisipay kanya? Bakit buwana? Diyos, aman ang nga asay. Diyos, aman nakabalin amin. Ilisi na kitidakas. Una yan, nagdadakkel timulagat mo. Kaya't mun samot timatay, anak kamulagat. Victoria, apok, apay akasta kamutan. Sa dino kaditi pagnanaudam itan. Agsublikan ditoy. Bakalan ka! Kinabaulak nga induron. Marit na ka na pigsaak. Matay ka! Di nagkabaulan! Ipatam tinangad ko! Huston! Huston! Magsublikan! Itisigod akinataom, Victoria! Iwaksimon, didakas akababalin! Apay ngay! Inilot akas na nauyos ti pigsak! Inilot anak kapsutak! Idinto tagimot unay na irot! Ti panangbukal na kanyak! Victoria, apok! Pagbaliw kaan! Panawamon! Ti kinadakas!
Awanan di ulag. Amo na ang maparmag ko iso api manawen. Oh, apay Dimol. Aguray ka man Dimol. Itay pay asang kakita na ka. Agnyaw ka kasla at da ibagam. Ngam mat maawatan. Ay, sayang. Tadi ka makapagsao akas la tao. Nabatad ko maamaawatak ti kayat mga ibaga. Di ko na Ha? Anya dyan nangag ko? Nagsao ka di? Nagsao ka, Dimol? dinakmat namin ikan itigundaway. Kasaunak namin. Kat denggenak. Pudno ang makapagbalikas ka akas kanyak, Dimol. Makasarita ka na kasla tao. Si kalaang ti makahawat. Kuno makangag iti panagsaop akas latao. Nagsaya atin. Naisang sangayan ka aparso ha, Dimol. Wan. Kat uray si kamat. Amo. Anya? Amo? Kunam kanya? Sikat ti amo. Sikat ti mangibaga iti aramidan. Suguro tak iti amin nga ibagam. Anya? At tulad na amo. Ha? At tulad na iti misyon ta. Pagtulagan ta naging aramidan ta. O sige. Sikat masurot. Demon. Kasasao ni Anik ti Pusa. Kunaklano ada kadwa na itay di taunag ti balayda. Hangam, jay mo't gayam pusa ti kasasauna. Ay, nagkalman ti riknak. Kunaklano mapatay ko itayon ni Victoria. Naglusdoy, idinatengel ko. Inigamak ti tenged na. Ngam jakmat binakal ti kunak. Apay ngay, anariknak ti inot, apa naglupoy na. Aging ga anakusbo. Imbag, tanagin inot matla asim maranta, idi inibatak. Sayang lang amin, tadyak nakasarita, itinasayaat. Naulima ka ni Anib. Umunag akon. Kasaritak mat. May papan itimbaga na nga aramidan me. Kabayatan ti kaawan dasaro, kan bituan ditoy. Anib! Apok! Anib! Apo? Kabailan nyo ka diti sumang at itibantay? No day talaang, kabaulak pa'y apok. Nairuamak amagmag na iti adayo. Nasayat nga rod no kasta, Apo. Talaga ka day asapulen tati paglamlam mga ni Victoria. Wen, Apo. Kinunayo adi na inkan kano ti panangibagayo nga agsublin dito'y balay. Ngam no masarakan ta ti paglamlam mga nakat madadaal, mapilitan lakit ding agsubli. Dadaulan ta ti pagnanaudan na. Wen, Apo. Ay, Anib. Si kamot lati nang ibaga. Nga iturturayanan ti dakes nga espiritu jay kapsat mo. Amangan numapaay tay ti day taplanom. Dakkel tinamnamak, Apong buwana. Agbaligi tayo. Talo tayo amang sapul ken ni Victoria. Asino ti kadwata.
ni Demol. Ha? Kadwata ti pusaan ni Demol. Apol. Itamat lang. Agsagaan na tayon. Para iti isasangat tayo iti kabakiran. Nasaya at launay, no kasta nga da bukod da apag naedan ija ili. Naanos di Kapitan ti Baryo, akaasitgan ni jay sentro ti ili. Iso tinang ibaga mabalinda ti agyan ni jay sigo da pagdagdagusan ti papade. Awan gayam. Awan ka di pa iti padi amang misa ija simbaan ija ili. Awan kanupay may. Ne, nabayagan day din na ipadamag ang nagpukaw ti padi. Awan ka di pa iti simukat. Amok pa yan ngay. Awan may bagak iti dayta. Ta sa anak mata makimismisa. Sa bagay. Nagpapadaan tayon Ay, wanan niya. Takasanumat nga may na makapantayo makimisa. Kahit nanda ni may sangal daw magmagnatayo, sa tayo makadano ni Jayle. Iso aman manaw ti makaammo kada tayo dito'y kabalityan. No kasano ti omno, apa nagkararag. Pudno dayta, Petra. Ignoranti tayo iti dayta. Ayam no sak. Ay, umdasan ti panakamamok nga daman nakabalin, anang parswa iti aming nga da. Umdasan ti panagtalek ko nga damang ispal kanyak kontra iti dakas. Kasanaw, numanangan lilaw mo ti magispalkan ka. Kanya. Gusto dayta na pagsarsaritaan taman, Petra. Awan namok iti daytan. Saro, rabi imanan. Wen, bakit? May kapito arabi itan, manipod intulod na tadaanib ditoy. Man nakigayam dagiti kaaruba nga uray kabarbaruta ditoy. Kun adayo bastitoy ayanta kadagiti babbalay ta. Wen, iso ang makigayim tamot kadakwada. Agasam, tigayam ammo ti kaadwan kat adda simukat apadi. Ti amuda, kat padi ang maidistino dito'y San Quintin ti simangkot dito'y. Kasta, Wan, ang mga no iparit dati ka data ditoy. Tapadi ti kayat dangagyan. saan mat nga ta? Angem. Anya nga tano ibagak apadi ak. Anya? Ay na, di ka man saro. Maditi kasta nga ibagbagam. Kasano nga tati agbalin apadi aya, bakit? Saan man atila ibagbagam? Di nakpagdamagan, taawan ti amok iti dayta. Sa maysa, saan amabalin ti ibagbagam? Iso alipatang daytan. Nakaay-ayat ti kaado dagiti ulag na imarak dito'y kuweba. Apaman ang nagtaraok ka, Lucifera? Sapay, uray la nagtitinali ti dadtuma. Gapo iti kaadudan. Apay ka di? Apay ang nagayap ka iti adu nga ulag dito'y pagnanaadan ta. Apay ang dinaksongbatan. Jack maawatan ti kayat mo nga ibaga, Lucifera. Agsao ka akas kanya. Tapno maawatan ka anaimbag. Kasurot ta, dagito'y inayabak, aparswa. Kasta lawagam. Kat gapo iti napanagnak ha, akinadaras daan na gumong, gapo iti panagtaraok mo. Mamati akon, asika ti prinsesa da. Sika ti bigbigbigan da nga amo da. Mabilin ko, dagita. Mapanda, iti sa dinuman nga ibaga, apapananda. Katya, mabiling ko
husto ka di mat ida? Tungpalin da nga tamat ti ibaga, nga aramidan da? Saan da? Akas kanyak. Di da maawatan. Kanyaman nga ibagam. Anya? Apa ngay? Siyak laang tinaikan. Iti pan nakabalin. Ang makaawat iti sao. Kan makapagsao. Akas iti daytoy. Anya? Na inumaak. Kadagiti amin nga ulag. At anak iti bilas. Kan pan nakabalin. Idinto padagita. Kat kagangay dalaang. May kandamat iti pan nakabalin. Na dumawat da. Ngam, saan abas na maitad ti pan nakabalin? Iti oray anya ana parswa. Ngagbibiyak iti kasipngatan. Maawata sa imbaka. Ah! Juan! Maawat akon, Lucifera? Ita, makipagdangdangag ka, iti ibaga kadakwada. Gapu takaraman ka, iti daytoy. Kapagis ko ang Victoria. Anya nga mindaytan? Ala, ibagam nga rodan, tapno maamwakon. Aginana kayo iti husto, kat urayan nyo, ti ibilin ti prinsesa yo. Awanen ti makaitured as sumarangat kanya, nga uray sa dino pa iti papana. Basta kaduwak ni Lucifera at dalata nakasagana amang tulong kanya no adda pagrigatak. Agtalaka kan ni kabagis ko a Lucifera. Ay, Aleb, agi na natapay. Buwan Apong, kapag iso dito'y sirok tinarokbo sa kayo, nalinong. Ay na, nabanogak. Agam, adda madlaw ko iti bagay. Apok, Anya day ta, Apong? napigsaak. Ten, kaslasaan agagangay, tikinapigsaak. Naresistensya kayo pailahan, Apong. Gagangay day ta. Wan nga ta, di makulak, kan nagbakbakutak, akinagugubal ko ti kinarigat ti panagbiag. Isoan natin karti bagay, kan pakinakam ko. Panunutak laang akabaulak nga aramidan ti may sa abanag. Kat hudno akabaulak no aramidan. Gaputag danggay ti puso ken panunot mo, Apong. Kasta day ta. Husto ka, apok. Apong. Ado ti aggargaraw iti aglawlaw ta. Ha! Magargaraw dagiti nagabsuon anagango abulong. Anya dagiti aggargaraw. Ndak makita. Ta nagaburanda iti bulong. Ulag dagita, Apong. Anya! Ngam di kagdanag, Apong. Saan da basta makasidag amang dangran katata? Sa bagay. Sa anak ka mabutang iti ulag, apok. Tati damat kit di basta tumukaw dagita. No saan tay lakit di adangran ida. Pwen, Apong. Nga magandad tayo lata. Ha! Anig! Kitaam! Ay, Nagparanggan. Timong rarawan dagiti ulo da. apok! Nakasagana da at tumukaw. Di kagaraw, Apong.
Saan tangag ko ti dito'y nagtugawan ta? Ay Diyos, aman na kabalin. Ilisin na kami, iti dakes. Agiinunadan amang irwar ka dagiti dilada. Ay, Aneb. Ha? Matmatan ni Aneb, dagiti ulang. No sa dino man tinaggapan nyo iti dayta akaaduyo. Agsubli kayon. Agsubli kayon iti naggapan nyo. Saan da kayo adangran? Iso at di da kami matngarod dangran. Aneb, apo, awan gaway ta. Usang-sang kamay sada ang dumarop amang tukaw kadata. Pumanaw kayo. Da kayo at dakes aparswa. Pumanaw kayo. No diyo kayat ti madangran. Ha? Apok, sang kamay sada anang ibabaka na iti ulo da. Hanggang ang turungdan, dito'y ayanta. Agsagan na kapong. Sarang tentadagita na biyag. Anya ti mapasama kada anib ken inabuana. Anya mo ti pagpatinggan ti kinadakes ni Victoria. Gagayem, di uliwayan na dinggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Kanitimat direksyon June Ributazo. Technical ken musical scoring John Ligligen. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Bati